na hmuh cuanh ning kan ṭha deuh thluahmah maw tiah na hmuh maw ṭha deuh lo dah ti hi na hmuh ning si a ruang na van kan chim ko hnga maw? Um, atu lio kan Chin dothlennak uh, kum thong hnih le kum 20 kum khat military khu ralkap ana an ting hnu in kan dothlennak ṭha tein kan vun huap tikah kan mi Chin miphun caah thawngṭha ngaingai a si ti khin ka ruah. A ruang cu hlan ahcun kan Chin miphun ralkap lei in kan ralṭhatnak zong si ah politics lei in kan rianṭuannak zong catlung kan rak langhter kho bal lo. Tu i hi dothlennak vun chuah cangka in kan Chinram ah ralkap sakhan camp pawl 50 le kan lak kan Chin ralkap nih kan lak khawh cang. Cu lawng si loin kan Chin ralkap zeitluk in dah kan ralṭhat i kan Chin national issue ah Chin miphun vialte zeitluk in dah kan lung aa rua zeitluk in dah kan Chin pa vialte kan miphun kan dawt timi kha kan Chin nu vialte ṭha tein kan langhter khawh. Atu cu ralkap sakhan kan Chin ram ah Hakha le Tidim lawng ah tang cang. A wei bula mu. I pathum lawng tang. I mah zong hi kan duh sia cun kan duh caan poah kan lak khawh. Asinain a Chin i kan hngah caah hin si. Cu lawng si loin ramleng i kan Chin miphun vialte ahohmanh daithlan loin kan ummi vialte hi vun rual tikah ah phaisa million million in kan chuah. Biakinn kip ah thla kan cam. Kan pastor vialte kan mipi vialte kan tho. Hi vialte vun tuak tikah Chin miphun hi miphun a dawmi kan si, a lung aa rualmi kan si. Ah, a hernak ah her ning in a cawl khomi miphun kan si timi kan thazaang zei bantuk miphun dah kan si timi kan vun langhternak caan si ti ka lunglawmh awk ngai si. Asinain kha bantuk rualrual khan atu lio caan hi a biapi tuk caan ah kan phan. Zeicah ti cun Zakhain pawl AA pawl nih Palewa ram an rak lak. An ram bantuk ah challenge an kan tuah, insult an kan tuah, kan miphun hrem hna. Cu lawng si loin kan miphun chungah thi an rak kan ṭhen. CB pawl, Chin Brotherhood pawl an ti kan unau pawl. A dang bantuk in statement an chuah, a dang bantuk an kal. I hi bantuk chungah kan um tikah hin kanmah le kanmah chungah rualremnak um loin exclusive a dang kan si timi khi lamdang kan pial sual ahcun kan Chin tuanbia a zungzal in a pe a tang hnga ding ṭihnung taktakmi a si. Asinain hihi handle kan thiam si ahcun hi kan ṭhawnnak vialte hi a dangdang kan ummi zong hi kan hnulei zong ah khan ka chim i Abraham Lincoln nih team of rival timi Buphani aa ral bantuk i ummi aa zuamcawhmi kha an vun ṭuan ṭhan tikah daithlan a ṭha lo. Hi pakhat le pakhat ka te an rial i an ṭhawnnak tu si bantuk in atu i kan miphun a dangdang kan ummi zong hi khatalei kan i fonh thiam si ahcun kan ṭhawnnak cachin si ti khan ruah ding si. I khatalei in handle kan thiam lo ahcun kan miphun tuanbia a zungzal i a rak tang hnga ding ṭihnung taktak mi suak ko. Mah ca cun atu lio hi transitional period ti si Kawl holh in atuin ku pyong hi kala mah hin kan miphun vialte kan biapi bik cu lakah a biapi bik mi cu kan Chin miphun hruaitu pawl kan hruaitu pawl kan zapi te kan biapi tuk i khatalei khatalei kan lung hau hau. Vawlei cung tuanbia atu bantuk transitional period ah hin zeidah aa rak i palmi example pakhat Soviet Union khi Communist Party le Socialist Party debate an rak tuah. Mah debate an rak tuah lio ah khan Basting timi Stalin he debate an rak tuah. Kha transitional period ah khan Bastin timi kha ramcawm pe kahnak ah a va kal i a cumpi. Mah an debate ah khan aa tel kho ti lo. Aa tel kho ti lo tikah Stalin nih communist nih uk lak hi vawlei cung tuanbia atu tiang nihin tiang kan tawnmi mu Russia nih Ukraine a tuk Taluk nih Kawlram atu i kan cawlcanghnak vialte ah a kan donh khanh kha vialte kha ni khat te i tuanbia Bastin nih khan rak ana rak hmu selaw Europe vialte khi atu i Sweden te hna bantuk hin socialist ram khi kalpi hna lo. Bantuk kha kan tuanbia atu bantuk kan caan ah hin pakhat cio kan biapi tuk i handle kan thiam tuk a hau. I mah ca cun kan ṭha kan ṭha nain ṭih a nun taktak mi ralring awk a herh taktak mi period kan um timi te kha vun chim ka duh ka lawm. Kise pade ka lawm. Tlawmpal caan karlak te ah van tet chap ka duhmi cu na An chim tawn ṭheo cun social media zongah um pah a leng pang a leng pah cun kanmah Halkha lei Thlantlang lei karlak te zong bia um pah mi cu tu CNF kan pa le te hi chim ko cun samrang pawl kan ti lai maw hei ti bantuk pawl kha ni cun hruai deuh loin mino deuh nih kan hruai cang na seh ti hei ti bantuk pawl kha um i cun tu i comment te zong khan a van tial ve ko a van pe ngai ko ka van ti i hi kan comment te zong nih a van hal ko hi kong ha pehtlai ina pute nangmah nih na ruah ning mu lungthiang tein na hmuh ning a si ning ko ko zong na chim kho ko tikha ka te hin ma chu van klet ta lo zang fain. Fiang deuh te khin vun chim law si law kan hnulei zong ah khan Kawl holh in voi khat cu ka chim bal cang. I sinain Kawl holh a thei lomi ca i keimah hi naingan ci te pa cawng mi ka si, political science siang ka si. India song ah Delhi University ah khan kum thum ka cawng, mah ka zong ah hin kum li ka cawng i kum sarih chung i political science theory ah hin game theory timi hi kan cawn ngai. Divide and rule, party pakhat le pakhat i hrawh ning, hoi pakhat le pakhat zeitin kan i then lai ti bantuk khi phau khoi hi mo khi ko ho chu yan tai bantuk khi i CNF hi kan thei bantuk in kan ṭhawng tuk, kan ṭhawng tuk tiah kan ti khawhmi cu mipi, Chin mipi ramleng ummi, America ummi i thong som riat thong som kual hong kan um i thong som ruk hrawng cu ṭha tein kan tlaih khawh hna. Biakinn hi zan hnih leng ṭha tein kan bawmh. Europe, Australia, New Zealand kan mipi vialte zei nih dah tete pia kan finance vialte hi ramleng Khrihfabu le Chinland Club si cu mu. Cun kan pa le hi 2012 in an tuahmi NCA ah kan pa le hruaitu bak an si. 35 chung CNF kan pa le nih hin an kan hruai nak hin an ṭhawng tuk. Kha vialte kha a duh lomi an um. Mah a duh lomi nih khan direct in CNF kha an tei kho lo. An tei kho lo caah khi a tompi kha khiah khawh kha a har ngai. Mah cu a tom chungah khan a pel tete a pel tete khin a screw khi phio an kan timh. Mah an kan timh ning ahcun kan ral pawl nih zeidah an hman ti cun an ṭih bikmi hna kan pa le pawl i tahchunhnak ah an min in chei chim ko cu kan chairman Pu Zing Cung, cun vice chairman thu Dr. Sui Khar hei ti bantuk mu, Pu Ral Hnin, Pu Khok Lian, Pu Boi Lian Mang ti bantuk, Pu Thawng Za Lian ti bantuk upa deuh hei chim ko usalaw, Pu Thang Zen, Pu Thoma kha bantuk pawl hi um hna hlah selaw mino thatham cu timi khi kan ral pawl nih khin an chim ngai. Kan ral ti ko selaw kanmah chungah khi kan miphun chung zong an si ko lai. Sinain political rival, political rival kha opponent kha kha pawl nih khin an chim peng. Kha an chimmi kha a tam tuk tikah kanmah chung lila hin zei thei lo in upa le ngakchia cungah kep ul ngan tuk cang, kan ṭuan kho ti lo ti bantuk kha an rak kan ti. Kha bia vialte kha tu kanmah lila nih kan chim cu. Mah ca cun hi hi khoika in rat kanmah chung i lungthiang te rami si lo, kan ral nih rap an kan tunmi chungah kanmah nih zei thei lo kan va pahmi khi si. Mah ca aho poah kan i ralring a hau. Cun atu i kan pu le pawl hi an no lio tein tahchunhnak Pu Zing Cung kum 20 kum nga si ko si ne valu cu kum 20 kum sarih si lio ah Kachin ram in kan Chin ram tiang ralkap 70 rak hruai hna rawl lo ti lo in mu kum 20 kum sarih lawng si mino te si cu Pu Thomas ma thiam cu adang kan pu le zong ma thiam. Atu kan nau le aa timi pawl hi nationalist an miphun dawtnak hrim ah annih cu rian ṭha ṭha an hung ko ko nain doctor an si ko nain Dr. Sui Khar te pawl miphun ram ca an duh cu. Atu i kan nau la aa timi kum 30 hrawng an si cu chikkhat te an vun lut i atu nai ngai zi ah sakhan pakhat pahnih an ting kho maw? Hi bantuk phun zei sisai lo bantuk in an rak kan chim tikah hin kan mipi kan fim hau. Ma cun kan hnulei zong ah tuanbia bantuk in ka vun chim cang i zapi nih kan hmuh bikmi America ah hin generation gap in rian ṭuan khawh a si le si lo kha America nih vawlei cungah tette rak piahnak ka chim. Kawl holh in. Tahchunhnak ah President Trump kum zat a si, 78 si. A vice president pa JD Vance cu zeizat a si? Kum 40 lawng si cu. Pa fan si rian an ṭuan ti kho ko. America ṭawhlan si an rak tuah lio ah George Washington te hna cu 60 si cang cu. Benjamin Franklin cu 70 si. Mah lio i independent declaration a rak ṭial piaktu cu Thomas Jefferson 32 lawng si. Rian an rak ṭuan kho tuk le kanmah chung zong ah tu kan ṭuan kho tuk ko. I ma ca cun kha bantuk ah khan aho hmanh a chim zong chim ti ding si lo. Samprang pawl le sampar pawl timi kha kan i thleng hlei lai lo nan chim thong in. CNF i thlennak cu kum li a voi khat kan tuah. Mah kum li voi khat kan tuah chungah khan kan pu le pawl kha emergency taktak a si i an nunnak liam an thi sual an dam lo belte cu an i thleng lai. Kha kha si lo cu an i thleng lai lo. Pu chairman Pu Zing Cung si peng lai, secretary Pu Tla hi si peng lai. An ti khawh tuk cu an thong tuk te. Zeihmanh kan tuahmi atu ralkap sakhan kan lak thluahmah ko cu. Kan i hruai thluahmah ko cu. Zeihmanh puainak um lo. Atu ma khi khatalei in kan unau pawl nih sakhan an vun lak tikah AA pawl nih phundang in kan chungah an vun luh tikah kanmah chungah hin kan thei lo i kha vialte chungah kan a zuang sualmi kan si lo nak ding kan mipi kan fim tuk a hau. Vawlei cung ram ṭha kan um. Vawlei cung news vialte kan hmuh. Vawlei cung ah Trump nih zeidah tuah, Benjamin Netanyahu nih tuah, zeidah tuah, Ukraine ah zeidah an tuah. Kha vialte a hmu khomi kan si. Laitlang hrawng tuktak in Falam ah ma cun an tuah, Matupi ah ma cun an tuah. Example kan i lakmi hrimhrim khi an niam tuk. Khi vawlei cung level in thil kan tuak lo. A tuak kho ding kan si cu. Kan ceihmi hi vawlei cung level tuak kho ding kan si. Ima ca cun khakha lungwa lungwa kan ral chung ra i CNF tu kan dirhmun hi kan ṭhawng tuk, kan fek tuk, kan mipi nan ṭhawng tuk, nan ṭha tuk rih timi kha puai vun chim ka duh e. Ka lawm. Eh, ka lawm. Van pe chap ka duhmi cu atu mino deuh nih hruai hna seh, hruai ah a ṭha lo lo a ṭha lai lo maw timi biahram hi ho ho sin hrawng in dah thluamthlam ho lei in dah rat timi pawl khi tah van hrawmh awk a ṭha lai maw? Atu cu a hramrang pawl timi cu atu na bia tete khan khan van hrawmh ti lem lo. Hi hi mino do nih kan hruai ko hna seh hei timi pawl bia hi tah khuazei lei in dah rat hnga ti khi nangmah nih na purhdomh ning khi. Vei hrim purhdongh kha si lo an chimmi kan thei cu. Purhdongh kha si lo CB pawl interview an tuah hna lio ah sampar pawl ruangah si ti khan chim an chim peng ko cu. Okay okay fiang ko. Atu i khatalei Kawl pawl lila zong nih i anmah Kawl ralkap mu an chim peng ko cu. Cun game theory simple logic a fiang tukmi cu anmah khi kanmah bantuk i phio i duh seh zei kan phio lai element khi kan sukhu kan i phoi lai cu an kan phoi mi si. Okay. An an tuah awk si ve ko khi khi bantuk kha zeicah ti cu fiang deuh vun chim ko ahcun CB kan timi kan unau chungah hin a lungthiang taktak mi an um a ruahnak kau taktak mi an um. Asinain CNF a hua taktak mi Kawl ralkap nak hmanh CNF a hua deuhmi an khawngsong pakhat pahnih an um cu. Kha pawl nih an rian bikmi cu CNF a rawh ding CNF a dir khawh lo ding kha kha an ṭhat bik si ko. Cucu nai ngai si tama an si ve ve an si ve tikah a ṭha le chia ka cu chim cu thluak an ngei ve cu an theihmi knowledge zei maw zat an ngei ve tikah kha an tuahmi kha cu an rian si tuah ve ko na seh an kan tuah kho lai lo. Si ka kan i fiang ko lai dah mipi a kan zohtu tu sianghlei cung zong nih na van comment mi zong kha kan hmuh i hika hin kan tu kan biaruahnak te cu ka hmun cun a fiang ngai ko rua ti ka ruah i pehchap ding lei zong um ti rua lo dah Pu De nih fiang ngai na kan leh ko ti kha van hrawmh ka duh i bia kan Um ta lo cu zong cu lawng cu si lo kanmah chung lila zong ah khi atu i CB kan unau lawng si loin kanmah chung Chinland Council maw CNF chung zong ah minung timi cu a phu in kan um tikah aho paoh nih phava ngei kan duh cu human nature si. I ke hi zawn te hi keimah tuah ning lo ka tuah khawh duh men lai ti vun ti cio khi si ko. I asinain kha pawl zong nih khan kha bantuk chungah khan khi kan lung a vun vei sual i a kan pu le deuh hi thleng ko na si ti bantuk a ngai ngai tu cun Pu Thawng a min chim u si Pu Thawng Zalian mu experience a ngei tuk cu a ral a tha tuk tikah Kawl ralkap ṭi awk a theih lo ning na kha a ral a ṭhatpi ti hna tu kan ral ṭha thai ko cu atu Fakha le Falam kar i Zinghmuh tlang a rak khammi vialte cu atu i vei Lailenpi a tukmi te hna a zungzal i zei he ka tahchunh ti cun America independent an lak lio i George Washington George Washington khi British ralkap ah colonel si cu bumhuci full colonel British pawl an chawn zong thei an der zong thei a ṭhuat ṭhan tik hna aa foi tuk cu Cu bantuk cu Pu Thawng Kawl ralkap ah paral ṭha taktak khi Kawl siseh law Buddhist siseh law bu cho phan ding. Kha bantuk te hna kha a Pu Thawng te pawl an upa cang hi ti bantuk. Pu Zing Cung upa cang hi ti bantuk. Pu Zing Cung lo ho nih dah a kan hruai lai? Ka Dr. Sui Khar. Khi bantuk kan pa le pawl Pu Rai Hnin, Pu Kho Lian khi Pu Thomas khi mino deuh kha cu atu i Pu Hei te pawl kha cu mino deuh an si mu Pu Kul te um ko si lo. Cu cu kan i fiang ko lai dak ti. Ma caah cun kan lung khi aw ṭom hlah seh a dang dang khi tuak hlah usih. Kan ṭha tuk, kan ṭhawng tuk. Aw, a si kan lawm. A fiang ko tiah ka van ruah na van peh chap mi zong kha a fiang ngai ko ti ka hmuh ka hmuh i tu tiang ah hin cu keimah ka ruah ve nak pumpak ruahnak ah hin cun atu a kan hruaitu nih dah lo hin cun a dang cun um rua lo tiah kei cu ka ruah keimah hmuhnak mu. Cun mino deuh fimtham chanthar pawl zong um ko lai nain anmah bantukin tu tiang te hi cu tu kan pa bau pau dothlennak chung zong seh a luan cia cian a luan cia caan nih kan pa le te kan u le te an cawlcangh ning hi cun upat awk tlak an si. Mino do nih kan hruai ko seh ti cu kei cu chuahpi ve ding cu a si lo ti khi kei cu kei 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 hmuhnak cu si ve. An, an chimmi cu an chim ko i tu zong fiang ngai te na van ka leh i ka, ka pumpak zong ka lawm i a kan ngaitu mipi zong nih nan i fiang ko lai ti kha zumh ka zumh. Cun question pahnihnak ah kan kal lai. Lo cun budia van kal pe sap ning law caan karlak te zong kan pin mak ka bia khan kan kal ṭhan te ko lai ko. Atu pau dothlennak ah chungah Chin miphun le miphun dang cawlcangh ning zoh tikah kannih Chin miphun nih zei zeidah kan thazaang a ṭhawnnak bik le kan chanbaunak bik hi a ruang na hmuh ning a ruang te na van kan hrawmh kho hnga ma? Ka van hal duhnak a van sau pah ko na van fiang ko lo lai dah ka ti. Chin miphun kan ṭhawnnak hei ti ko so kan ṭhawnnak vun chim hmasa ding law. Chin miphun hi ramleng a chuakmi kan si tikah atu modern technology hi ṭha te hman kan thiam. Atu Facebook kan hman ning te hna zong si ah macun Chin miphun hi Burma ram chung i a dang miphun nak hi kan ṭhat deuhnak cu biakinn pakhat ah kan i hrawm. Capani ah kan i pum. Mah vialte si tikah idea exchange kan tuahnak, information sharing kan i tuahnak, pakhat le pakhat thawng kan i thannak hi khi aa khat ngaingai tikah hi bantuk hi kan ṭhangcho deuh ngaingai dang miphun nakin. Mah ca cun atu i CNF kan thawk ka in a bik in 2010 Chinland Club kan thawk cangka in Chin miphun kan base mi mipi cungah kan base. I ṭawlhai kan tuah tikah khi mipi phaisa kan hman lai kan ti. Cun drug hi zeitluk na ṭih nun timi kan rak i thei tuk. Kan biaknak zong nih duh lo. Practical zong ah vawlei cung i drug in business a tuahmi revolution a tuahmi pawl hi a donghnak zei an phan timi hi kan i fiang tuk. I ma ca cun drug business ah tel loin drug tuah bak loin mipi phaisa a thiangmi phaisa in thlacamnak hi kan tuah. Mah cun people mobilization khi mipi siyung hi kan ṭhawng ngai kan mipi vialte nih hi ṭawlhai hi tel ding i kan tuah khawh. Phaisa tholomi kan um lo. A bikin ruat law tu thong 20 thong hra thomi kan um cu numhei te hna man nih khi single mother mu thong khat zan hi thong hnih te hna an tho cu. A dang miphun zoh hna usih law example Karen kanmah hlan i ṭawl hlan rak tuahmi an si ting hnih hrawng America an um zeizat an thawh atu bantuk Chinland Club nang le kei atu headset tiah kan miphun kong kan cih deuh hin Karen zeizat nih kan cih Chin miphun cu kan nangmah le keimah lawng kan si lo tuzan hi phu hra tal cun si ve lai kan USA chung ah nangmah le keimah lawng mu Karen an tuah maw kan hmu hna lo phu khat phu hnih hrawng an um men lai a dang miphun an um maw kha vialte ah khan cun kanmah le kanmah kan thazaang hi kan hman thiammi cu tahchunhnak ah ralkap hlun pawl kan u le pawl ṭha te kan sawm khawh hna an thiamnak vialte kan hman khawh naingan si tama vialte an upat cang zongah kan hman khawh hna kan mirum pawl sushi business ṭha tuahmi pawl restaurant ṭha deuh tuahmi pawl ar zuami pawl caw zuami pawl te hi ka hin an i tel cun kan mipi vialte ramchung mipi vialte zong anmah le CNA an luh lo nain anmah le pengtlang cio i an rak tho i Pu Thla he a ka chim ning si ahcun voikhat te cu thongkul kan si ti. CDF a yan pawl he mu. Amah kha CJDC a chairman si tikah a thei bik mi si cu Pu Hei cu. I kha bantuk kan miphun chungah kha bantuk mobilization kha kan thiamnak si. Kha kha kan ṭhawn ngainak si. Cun asinain kan dernak pakhat tin ka ruahmi cu Chin miphun hi kan hninghno tuk. Hninghno tuk kan ti tikah thil pakhat a vun vei cangka khin lungdong cul kan hmang. Atu hmanh ah kan unau pawl nih Falam an lak cangka in ah CNF cu mawchiat phun CC cu zeihmanh nan si lo ti kanmah lila a thong ngai ko rua kan timi nih chikkhat te kan lungzor cu si cu kha um bak lo ding kha um bak lo ding. Vawlei cungah Cawhlai zi ongpui taktak a tuahmi khongsong taktak a simi hi a lungsau mi lawng te khan si ko. Example pakhat lak ka duhmi cu a good example si lo men lai nain khongsong pakhat nih zei bantuk lungthawnnak na ngeih a hau timi khi Putin khi Russia president khi aho paoh nih an fut dih. Asinain America i ralbawi an si zongah nai ngei tama an si zongah a thin an te lo. A thin an te lo nak a ruang cu atu ma tluk thil sual tuah ko nain a samat. Ma cun atu a ralkap khi zeizat hrawng dah casualty um cang ti cun Russia ralkap ah ting sarih hrawng an si. Tuzing news ka rel mi ah i ralkap 1.5 million ngei i casualty ting sarih cu a tam tuk cu ruat lo. Kha bantuk bu in a zeihmanh poi lo in tha tein ral tu khomi Russia mipi zong nih an support lengmang rih mi kha. Atu kan nih cu ruat u law Thantlang ah khan a tlawmpal te kan vun i din i khatalei kan kal i Ciantaw cun Kanta mu Kapani kha hrawng ah khan Pyosawṭhi sakhan pawl khi dakaw atu i Falam an lakmi nakin makai kan lakmi pawl khi CB CC nih kan lakmi pawl ralkap tam deuh an tam deuh nak hmun si cu. Cu cu ko kan lak ṭuam cu mio cu si lo mu. Kha kan tei ko bu khun ko kan lungdong cu. I ma cu kan cawhlan zia kanmah Chin miphun kan hing lo tuk. Kan vun ton rih hnga ding hi a tampi si ma bantuk phun ah aho po kan miphun vialte kan lungsau hau, kan lungthawn hau. I ma tu kha kan hninghnonak si, kan ṭhawnnak cu minung a hmaan kan i thiam. Cu kan thiamnak vialte kan fale tete zong atu college an dih cangka in ko khi khem an va kal i zei kan bawmh khawh hna lai ti an thawh dih cu. Cu lak i a chawng khumi pakhat pahnih zong cu an um ve. A hma a theiter lomi zong an um ve. Atu ral kan thawh minung kan thi cuahmah lio ah keimah he aa seng lo ti a ruatmi zong vawlei cung tuanbia ah um bantuk in kanmah Chin miphun zong ah kan um. Asinain miphun dang he tahchun ahcun Chin miphun cu a tlawm te kan si. Miphun dang cu tam tuk kan si. I cucu kan ṭhawnnak te si a puai. Oh, ka lawm. Na comment zong khan zalong tein ba biahalnak zong tuah khawh a si. Cun nan biahalmi ka Comment hi ka rel kho lo i nangmah tu nih rak ka chim te law. Comment nih tuah se cun a herh lumi cun. Comment pawl hi ti bantuk pawl hin ka rak cuanter pah tawn lai i a herh nu tete kha ka rak zoh pah ko duhsah duhsah tein comment tete zong kan in zoh piak hna. Zalong zalong tein comment zong tial khawh a si. Na tial innchung innchung i baruah lapati dawr i lapati nui bu baruah bantuk khin ruat u selaw lu po po kha rak kan kan comment ko kan hal ko. Zalong te si amah zong nih a herh cun an leh hna lai tete kha van van hrawmh ka duh hna. Kan biahalnak tu ah pade ka van pe rih ko lai ko a van lar ngaimi ka van pe duh ngaimi te cu hi te si. Tu lio cu an mai kong hi cu an chim ngai khuazei kip ah Facebook ka kau si zong ah YouTube ka kau si zong ah hi kong ti hi a lar ngaimi si ko. Cun kanmah zong nih CDF Halkha President zong kha naite khan interview kan tuah i amah zong nih chim zah cu chim na tein hika te van hal chap ka duhmi cu atu lio thawngpang a leng cuahmah mi cu Halkha khualipi ka le ka lonak ding kong ha hin nangmah pumpak na ruahnak te kha a ṭha maw ṭha lo maw kan kap lai maw kap lai lo timi khi a bia kha nang tein atu kan hmaitonh tein a van hal ka duh ko na ruahnak te na hmuh ning te timi kha. CNF policy si hlah selaw keimah pumpak ruahnak mu. Tu lio cu kap bak rih lo ding si, kap rih lo ding si. I zeicah dah ka ti ti cun Hakha cu atu ah va kap u selaw kan lak khawh lai. Zeicah cun ṭha tein kan i bawm cio lai kan lak khawh lai. Asinain kan lak khawh zongah kah rih lo kha a ṭha ka ti. I debate hi a um ngai online debate hi kan tuah ding si. Mah hi tuah chim ti hlah law tuah ti hlah ti an ti. Ke cu kan tuah ding bak si. Online ah hin chim cio. Zeicah a chimmi hi kan miphun ca siaherhmi lawng te kan si. Cun Hakha hi kah a duhmi hi rianrang in capacity a duhmi zong hi miphun daw taktak lawng te an si. A tam deuh cu kum hra, kum 15 leng Chinland Club i rianṭuantu kan hawi le taktak hi dakaw Hakha CDF i tu hruaitu an si ko cu. Mi nationalist taktak an si. Asinain minung cu hmuh ning kha a hnu deuh a hmai deuh ti ruah phung si. Kei chak lei deuh ka hmuh, kei thlang lei deuh ka hmuh ti ti phung si. Atu bantuk in debate kan chim cio lo cu miphun kan dawt lo si le. A chimmi hi phaisa tho bikmi lawng te an si tikah kan miphun nih ngan bikmi issue pakhat i kan i ruahmi si tikah zeicahdah Hakha kah ṭha rih lo ka ti ti cun vei ah hin vawlei cung ah ral tuk a thiam bikmi Sun Tzu nih ralbawi thiam bik cu ral tuk meithal fung khat hmanh puah lo in a ral a tei sia cu mah ralbawi thiam bik ti si. Kha bantuk dirhmun ka kan phan kho. Zeicah cun Min Aung Hlaing hi a tlak si ahcun Naypyidaw a tlak si ahcun kan Kawlram pumpuluk aa thleng kho cu. I mah kha zei caan dah si ti cu kan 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 i fiang lo. Cun khatlei in pahnihnak Naypyidaw an kah lio kan hnulei kha li khi hnin la selaw Mandalay PDF pawl nih khan Tapeichin khi Mandalay khuapawng ti Tapeichin khi an rak phan cang cu. I kha bantuk phun ah khan kan vun kah si ah khan cun khi a caan chi deuh. Macun atu bantuk a chim ding chim lo ding ti hi chim ding si ko. Zeicah hlu tuk ding zong khi si lo. Hakha kah nih tim timi cu Kawl zong nih thei, aho zong nih kan thei. Zeicah kan ram pumpuluk lak ding khi hlu ding zeihmanh um lo. I asinain an mah zong ready an si peng ko. Kan mah zong ready kan si peng ko. Kan i timlam peng ko. I tha deuh in kan vun chim cio kan national issue a political analysis tuah ding khi si caah uh, kan mitthlam ah kan vun cuanter usalaw atu ah kan lakmi example kan hmuh hnga ding Mindat an lak min biat um kho ma an um kho lo cu Kawl ralkap nih Peter aa thleng ma aa thleng lo Thantlang ma thiam Falam ma thiam Falam khi ruat law aho hmanh an um kho lo cu an tli dih Thantlang kan tli dih Cun Naypyidaw zeidah a dang? Catluk ah a dang lo. Falam cu minung zeizat an si thonghra an tling lo. Thantlang thongriat kan tling lo. Hakha minung zeizat kan si ti cun atu Falam ha Thantlang a rawh hnu in thong 40 le thong nga hrawng in thong 50 hrawng kan si lai an ti. Thong 50 minung kha inn le lo vialte kha vun rawk dih selaw kha casualty vialte a tlimi ralkap vialte minung vialte kha khoika dah an tlik lai. An tli lai aho nih dah cawm hna? Kan hi Laimi cu tu kan chim bantukin mipi nih CNF zong cawmmi si. CC ralkap vialte, CDF ralkap vialte zong ramleng mipi nih kan cawm hna. Thantlang mipi ramleng an tli aho nih dah cawm hna? Ramleng ummi ṭhiam nih. Kha vialte thilrit Falam le Thantlang hmanh kan thil a rit tuk cang va si kaw thong 40 thong 50 timi kha a lulu in economic in sipuazi kan tuah tikah kan thazaang zeitluk dah der lai kan ṭum chuk taktak nak khi si lai. I ma cha cun kha casualty kha atu ah cu kan party ding si lo ti khi ka ruat. Kan kah te lai, kan lak te lai, sina atu cu san si lo ti khi keimah ka hmuh ning si. CNF policy si lo maw? Cun atu ah ve ah phaisa an khawlmi cu Hakha CDM phaisa an khawlmi cu a ṭha ko. Preparation i tuah cu a ṭha ko. Zei ṭha tein tuah ko hna seh kan tuk te lai timi. Sinain atu hi a caan si rih lo. 2025 chung hi a caan si lai tin ka zum lo. Zeicah cun thlang lei i Kawl lei i atu Bamo khi Ero timi ni chuah lei kap vialte an control nak Bamo kha ve nih a tuk cuahmah cu KIO nih tuk cuahmah cu mu. Cun khatalei in Mandalay PDF zong cu ngalin vun ve dai i an vun tuk than lai. Kha bantuk a caan kha hnga rih ding khi si. Ti a lian tuk lio khi suimilam pakhat pahnih kan hnga cun a zor than ko cu a zor lio ti kan tan cu foi te. A lian tuk lio in hnga lo kan ka cun lung ah lung ah A si kho lo. Mah ca cun atu i kan casualty vialte Hakha a rawhnak ding kan tuah papoh ahcun aho nih a va hrawh zongah eh aho nih a tuah zongah Kawlpa nih bom thlak zong zei thlak zongah Thantlang bantuk Falam bantuk aho man kan um ngam lai lo cu hi ka in kan thiat hna khuatha lei ka lio ah pidawta kan thiat hna lai ti bantuk kha practical si lo. Aho dah bom lak ahcun kan chung kha cu um ngam lai. Example kan hmuh rihmi cu Lasu mu Si. An um ti lo hnu man Lasu khuapi a ngan tuk mi hmanh a rawk dih ko cu. Cucu sipuazi ja in a cuai ka thlai mi si. Cost and benefit analysis i kan cost le kan benefit kha atu bantukin i ma vialte kha atu Hakha CDF hruaitu vialte nih an ruah lai ti khi ka ruat. Ma cun hi hi cu kahnak kong hi na bia na ka hal mi cu si lo na vun chap rih ko ning law. Hakha CDF lawng nih an ceih awk si lo. Zeicah ti cun Lungler sakhan ka khi cu khuate si Thantlang CDF nih kap kun hna seh. An duh po in mu a ngah ko. Ta cun Bungzung khuate si Hakha CDF nih va kap kun hna seh. Okay. Asinain hi hi cu Hakha issue cu a dang khuate an kah lio i an ceihmi he khan ruak tuah tuak ding si lo. Ka chim ina fiang maw? Ka fiang, fiang. Zeicah ti cun America ah hin America president hi raltuknak nawl war declaration khi amah nawl si lo. Singpong nak nawl ngei lo. Amah pakhat lawng nih zeicah cun Congress Congress minung vialte nih decision an chiah hnu lawngah amah kha commander in chief tuan. Zeicah ti cun amah pakhat lawng nih khan mah chiatnak ṭhatnak vialte sipuazi nainganzi consequences vialte no central vialte minung pakhat kuttang ah a um kho lo a kau tuk caah an rampi thihnak nunnak si. Mah cu Hakha kong te hna cu minung kan miphun vialte i kan i hlumnak kan sipuazi vialte kan nainganzi vialte umnak khakha Hakha CDF lawng nih CEC maw zei maw an si zongah decision chiahnak nawl ngei lo. Tha tein Hakha mipi CNF Chinland Council Chinland Council Chinland Council ti tikah Chinland Council cu MP an i tel cu. MP cu mipi nih kan chiat kan that vialte tuanvo kan la hna si vote kan thlak mi hna si legitimation ngei. Tahchunhnak ah Falam CNF thil kan tuahmi ah hin tha te democracy a duhmi kan si tikah democracy phung lawng tein thil kan tuah timi a langnak cu Falam kha fawi tein kah khawh ding kan si. Sir Falam mipi nih an duh lo. Data khan mipi nih an duh lo buin va tuah chi kha um rih si kan ti. Tidim ma ṭha Ma cu tonzang kan kalmi si. Asinain anmah data khan nawl ngeitu taktak cu Falam mipi an si. CNDF nih an vun kah tikah a duh lomi zong an um lai. Asinain mah kha cu legitimacy um bantuk si. Mah ca cun casualty a ngan tukmi kha casualty pakhat kha si sual a ngan tuk hnga ding kha a kau tukmi kan sipuazi vialte kan nainganzi vialte CG vialte ang hannak Hakha kha Hakha CDF lawng nih decision chia phung lo. Kau pi America president hmanh nih khi thil pakhat chia ni than amah pakhat lawng nawl ngei in ti ko nan ngah lo bantuk kan zapi te nawl si timi khi anmah zong nih an ruat ko lai si Hakha CDF cu ka theimi hna lawng te si ki very educated ma cun khi makai kan mah he experience ngei ngai mi kan level kan i khat dih ko i ka zum lo pakhat cun na ka hal mi asilo nan a sau thung mi nai ngan ji ya vun tuak ri ning lo Hakha myo si mi hi tuan bia ngei Falam in Hakha aa ṭhial. Naingan sian tuah rong ti Falam kan pa le cheukhat a cin bak lo mi an um. I minung an si tikah Hakha kan pa le zong nih naingan zong an rak palei ko lai ah Hakha in Falam le ṭhial ding eh Falam in Hakha le ṭhial ding ah kha kha cu minung kan si tikah Hakha pa nih cu Hakha dawt deuh ko lai Falam pa nih Falam dawt deuh ko lai kan pa le mu atu ah kan tualhai si tama pawl kan le va ti lo politician pawl power politics khelmi kan pa le pawl i a ngei tikah Hakha hi rawk selaw Myoto hi Hakha in Kale myo thil a duh ti a duhmi an tampi. An ka hrim an chim. CB kan pa le nih Falam kan pa le cheukhat nih an zapi te ka ti lo mu. Tha tein an chimmi si. I khat le an mawh cun politician an si ve tikah minung an si ve tikah an mawh lo ti kho zong si. A cheukhat cu national issue pi khin ruat loin ma cun a vei kha Kalaymyo cu kan Chin ram ah kan ser lai timi zong cu kau deuh ruat mi zong cu khatalei in um ve kau kan ruah ti khi um si cu. A si kho mi cu zei dah si ti cun Kalaymyo ni ah khin Chin population le Burmese population Kawl le Lai hi 50-50 bak kan si. Mah lak ah cun kan Chin miphun lak ah a tam bik mi hi Falam kan unau pawl an si. Falam myo ne nakin Kalaymyo ne ah Falam an tam deuh. Cun Kalaymyo Falam in Hakha myo tua ṭhial i Hakha in Kalaymyo i ṭhial selaw anmah ca cun regional bang a si cu. I amah anmah ca ka ti theng a chim mi an si ca kan mu. Mah ca cun hi hi pakhat khat si sual selaw kanmah chungah khan consequence zei dah tang lai. Hakha nih kan myo kan ṭhial piak ti khin khi a karlak ah baneng noi khi nai ngai ji in khi a vun tam sa chin lai. I ma ca atu bantuk tein a va dih cang ko i khi a lung aa cin lomi pakhat pahnih zong an um lai atu ahcun nuam tein unau taktak kan si tha te kan um ti ko i hi ti ning te hi ma tiang kha consequence ka ruah chih ding khi si. Consequence ka ti tikah khi anmah khi ka mawhchiatnak hna zong khi si lem lo. A donghnak national security kan fale nih an rak tuah ding. I ma ca cun Hakha rawh timi kha sipuazi kan tuah ding si. Nainganzi kan tuah ding si. Tamai. Ma vialte cun atu ah legitimacy a hon in decision chia lai. Ma tiang kha foi le bai tuk in tuak ding thil si lo timi kha vun chim lo. Comment hna um sual cun ka hal chi te lo cu vial cu serious lo. Siseh ka lo ma ana chimmi a tlamtling ngai ko ka van hal tu leng ni nangmah na van van chap i a kan ngai tu zong nih an i fiang deuh lai i na van chap mi te kha ṭha ngai ka ti. Van pe chap dih ka duh mi cu atu ah a luan cia caan ka biahram zong ka van chim pah cang ko kha Sudep Halkha kam lo zong kha kan interview kan tawi amah zong nih timi cu 2025 hin cun Halkha lak kum bak siseh tiah amah nih cun a ti. Cun a dangdang te rungtlang aunak zong ah a biatak te question le answer zong cu amah te biatak te aupi. Atu ah nang nih na ruahnak atu cu nangmah ruahnak si ve ko cu mu. Nangmah ruah na hmuh ning te kha cu nang nih cun 2025 hin cun kah rih lo ding kah awk hmanh si rih lo timi a caan si rih lo na ti kah a bak lo ding na ti. Na nangmah na hmuh ning te kha tu na van ka hrawmh mi. Cule ta online cu tlawmpal te a leng ngaimi cu CB pawl nih Halkha CDF nih an kah lo cun CB pawl nih kan kah lai timi te hi ta nang nih ka CB pawl hin ta an kap la ma va kap hna so la chuak kho lai zei pawl dah hei ti bantuk pawl khi nangmah na hmuh ning mu na van ka hrawm kho hnga maw? Vei kha hram lei kha vun kir usulaw CDF Hakha CDF chairman kam lo interview cu ka ngai bal lo. Oh, I vei khi zeidah chim ti zong ka thei lo. I ka kum sa sa la kum sa sa ti khi cu aho po saduh tha kha cu rang deuh in si ko ti khi cu an tuah ve ding khi si ko. Ma cun fundraise an tuah mi zong a tha ka ti. I asinain keimah hmuh ning ahcun kan ram pumpi a kal ning hi vun zoh tikah maw i a tlawmpal te khi kan i ready lo ti khin ka hmuh. Cun mah karlak hin kan vun i ready nak man ding khi khi ka hmu hlei lo. Cun a si khawh chung i casualty tlawm seh ti cu ka duh bak. Cun atu i casualty lawng kha si loin kan chim lengmang bantukin Baibal ca chungah Solomon siangpahrang pa bia a ceihpiakmi hna nu pahnih kha a fa si taktakmi nih cun a thi ding kha duh lo cu nu kha. Ima ca cun pakhat nu nih khan lak ko seh ti. Pakhat nih khan cun a fa si lo tikah bia tei sawsawh kha duh tikah a thi le thi lo kha ruat lo. Zeitluk na minung nunnak thi kha kha kan tan lo kan i thi ti cu. Atu ah hin a cheukhat pawl nih kap zazok hna selaw pingpang tong sati a duhmi zong minung hi um kho si. Cucu vawlei cung minung kan kan nature si. Im an chim hrim ah hi a poi lo a ve cun Kalaymyo ah myo cu kan thial lai timi hi an ka bak in chimmi si. Kha bantuk ruahnak ngei kha khi a thiangmi upa ruahnak sin kan hmu lo. I mah a donghnak zeidah cang kho atu kan chimmi kan tuanbia a rak um cangmi kha kha bantuk a si khawh chung kan hrial ding ka si i ka ka cu ralring sulam ma cun atu Hakha CDF chairman kam lo a chimmi zong cu anmah an saduhthah ka si lai. Asinain kha bantuk kha CNF an kan hal ma ti cu concern kan tuam ti cun rung an kan tuah lo cu an kan tuah ti ka thei lo. Si an belak na belak zong ah amah zong nih khan ma CC pawl si pawl he zei kan ti lai ruahnak pawl i cheuh pawl hei ti pawl pawl ta zei kan ti lai um maw ka tiah halmi um na te amah zong nih cun a khatiang tiang ngai cu bia kan va kan kalter rih lo. An nih CDF Halkha cu atu he tu CNA le CC he tuan ci mi cu an si ko cu mu. Ka an i tim a khan cun pakhat pakhat cu cawlcangh ṭi ding i cun anmah lawng CDF lawng nih cun Halkha khualipi lak ding cu an i tim lai ti ka zum ve lo. Ma ma kha dik mi si. Zeican cun a ngan tuk mi si. Lak le lak lo cu kan miphun thinak nunnak bak si. I America minung an thi an nunnak taktak ah hi president pakhat lawng nih decision chia kho lo. Bush nih Iraq a tuk mi hman kha fate si ko cu. Ma hman ah kan trin sa sin lim pu tua ta di zeica dah kan tuk. Mah hi kan tuk lo zei kan cang lai kan tuk ah tu zei kan cang lai tuk lo kan tha lo ti tha tein trin sa sin lim pui to ta i vale zeita mipi an respect tikah zeita mipi kha phaisa pe tu an si cu a khan tu ding an si i cu bantuk cun kan mah zong kha hi bantuk cu thi foi tein kan tuah ding si lo ma political consequences ka chimmi vialte kha tampi nih an hmuh khawh lomi zapi mi nih hmuh khawh lomi khi kan tuanbia cang khomi tlawmpal te ka vun chapmi khi si. CB pawl nih cun an la lai lo an kap lai lo ti cun an kap lai lo an lak lai lo cu thazaang hi tahchunhnak ah Falam kha minung ralkap zeizat an um zahnih hrawng an um ti si cu mu a fiang ma fiang lo dik Kawl ralkap kha Si si si. Kha hman kha thlanga an i rau cu a rawk a khua rawk i kha kha an tu an thazaang ning khan Hakha kha a let thum a let li a leng ngai in ralkap tam deuhmi an sakhan a ṭha deuhmi kha kum nga zong an la kho lai lo. Ma ning a sia kan cu mu an i thlen lo sia cun an ma lawng in kan ma tel lo in. Hi ma kha a tim zong an i tim lai lo. Zeicah cun atu i CB upa pawl cu khi knowledge ngei taktak mi political analysis tha te a tuak khomi democracy a respect mi an si ve ko. Kan hawi le lawng ten si ko cu. I Hakha nih hnatlak loin CNF hnatlak loin Chinland Council hnatlak loin Hakha kha an rak kap in rak kap lai lo. Kha cu a si lai lo. Khi bai vuan sawsawh chimmi chimmi kha si kha bantuk cu a si khomi thil si lo. Cun vei belte CB kong ah chim ka duhmi cu atu an tuahmi pawl hi anmah le anmah an lung a ṭha lai lo ti khi ka ruat. An lung ṭhat lo buin a si khawh lo caah an tuah lai ti ka ruat. Zeicah statement an chuahmi mu na ka hal lomi si nan. Si. Tuzan cu political discussion si ca tau deuh in chim u selaw kan mipi thei awk ah thei lomi pawl thei ding ah Palewa khami pawl zeitluk in dah an tuar a fah. Kha vialte mah hi nan tuah i ni mah hi nan tuah ti bantuk kha statement an chuahmi pakhat hmanh um lo. AA ralkap pakhat a thi an ti. A thi taktak thi tak lo tha tin ka fiang ve lo. Keimah pumpak tu cu CNF min ka chimmi si lo tuzan cu mu keimah pumpak ruahnak ka chimmi si caah. Kha AA pakhat a thimi kha Palewa minung vialte kan mipi an tuar i an um kho lo i ramleng an tlik i an tuarnak vialte kha statement pakhat hmanh chuah loin tlak khat hmanh chuah loin AA ralkap pakhat thi ning ah statement an chuah cu. Kha kha kan mipi nih zeitin dah kan hmuh hna lai? Anmah lila zong nih kha an chuahmi kha cu an sia rem lai lo. Asinain zei nih dah ṭemṭawn hna? An sia a rem lo buin malwe ma song ta lo ko hol cu mu. An sia kho lomi thil um ruangah mah cu an dirhmun khi a ṭha lai ti ka ruat lo. An dirhmun khi very comfortable an si ko ah an zalon ko ahcun kha bantuk statement kha pa nih chuah ding, pasal nih chuah ding, leader pakhat nih chuah ding statement si lo. Mah kha si. Cun ruat lo an bia chimmi khi an interview khi ka ngaih pa ngai. CNF zong kan si ah CC kan si zong ah bia kan chim papoh ah khin inclusive in kan chim. An lungfahnak pakhat hmanh kan atu kan chim um lai lo. An lung a fah ding bia si sual se cu kan hrial. Cu kan unau an si. Ni ni khat khat ah khi a yi chi chin tuai ni chim mu blood is thicker than water. Thi cu ti nak a rit deuh. Kan i fun lai kan ti ca. Rian kan tuan ti than ti kan ruat ah. Asinain anmah an interview khu ruat hmanh. Kawl ralkap chiannak khi mipi sinah puan au an tuahmi pakhat hmanh um lo. Puan au an tuahmi cu dictator an si ahcun CNF nih hruai kho ti lo ti bantuk. Kan Chin ram ah dictator an um ahcun anmah tu kan doh hna lai. Cucu pastor pipi nih an chim. Hruaitu pipi nih an chim. kan nih inclusive in pak unau kan si timi si kan chim lio annih cu kan i khah lonak exclusive khakha pastor bia si ma si hlah khongsong bia si ma si hlah ram pakhat a hruaitu ding in nu le pa bantuk kan ruah hnga ding minung bia si ma si hlah kha pawl nih khan ko CNF ah sampar pawl kan ti cu sampar kan sampar zong kan thlong cu par lu cu ka lo me poi si si man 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 Si atu nai na van chimmi kha ka kan hal te lai tiah kan ti pahmi si kaw AA kong na van pehtlai mi na chimmi kha question pasarihnak te kha mah hi atu i na van chim lio si ko ca te AA nih chuahpi mi thihnak POW a thihnak kong ka pehtlai in ta hi cu hi nangmah nih atu na van hmuh ko ko lo ma ca ka van tarmi kha aw mah kong te ta tu i na van chim lawlaw ah khan mah kong ka van hal hnga dingmi te kha na van ka hrawmh kho lo ko lo na van a pehtlai nawn ko rua dah ka ti caah mah ka ka van hrawmh ṭhan bia si. Na aw na Asi atu ka chim bantukin mah an tlaihmi pa a thi le nun kong kha thi ṭhan ka thei lo i te. Cu ve lo minung cu kan tlaihmi hna ralkap cu a thi min tampi ko cu dam lo nak in maw a cheukhat cu tlik le zam an i tim i tlik le zam an i tim ahcun kah ding si cu ralkap ralram ah cu thong in um lo cu i kha bantuk in maw dam lo nak tam ngai i kha bantuk zong kha thi khawh si ko sinain nai ngai zi ahcun pakhat le pakhat sual i phawt ahcun an hrem dang thi ti zong an kan tuah piak kho cu sinain CNF cu Geneva Code of Conduct khi ṭha te zulmi kan si. Atu kan headquarter ka va kal law ralkap pawl Kawl ralkap kan tlaihmi hna zong dang dang zong ṭha tein kan cawm hna i kan eimi te kan pek ve ko hna. I thonginn cu kan chia hna mu ṭha tein kan zohkhenh hna. Kha bantuk phun cu kan chia lo an veinak sawsawh si. Cun atu bantuk i Palewa i kan farle pawl an duh an tlaih hna tikah pitdan kan pek hna an ti. Pitdan an pekmi hna kha ṭha te mipi chin nih kan hmuh lo ahcun anmah nih Min Aung Hlaing nih pitdan ka pek hna ti hi an upa tlawnter ko hna cu. Ca chin pitdan ka pek hna ti a fak bikmi pitdan ka pek hna ti kan zum kho ma zum kho lo kan zum bak lo cu. Zeicah mipi tette thu kan hmu lo. I ma caah cun atu bantuk ah kan chim bantukin an um ngam lo cu Palewa an tli dih an zam dih kha vialte kha a thei bikmi cu CB kan unau pawl sining si statement pakhat tal an chuah ma an chuah lo atu ralkap pakhat a thi timi ah khan zei in a thi ti cu kei zong kaa fiang ve lo kha bantuk kha kan lungput kha si selaw kan lungput kha kan i fian ding ah si selaw i ma ca cun CNF a thokhan mi vialte tuante Chinland government a thokhan mi vialte hi bantuk mi kanmah rawk hna seh ti i a kan duhmi pawl i sampar pawl ah i thleng hna usila amah ruangah amah ruangah timi cu lungah lungah kan lungthin a um hna seh ralkap timi cu zeitik hmanh ah ka koi usi cho khi a kong tha an chim dih bal lo a ralkap pawl nih het an voi phan lai au ka tha tuan mi zong kha an voi phan lai atu GS Pu Thla Hei zong tlamtling lo nan chim lai Pu Ding Cung zong tlam lo nan anmah nakin a fit deuh mi an um lo atu America te ummi kan si America culture a vei nih Trump bia chim papoh zei kong na chim chim awk thei lo ahcun Biden santlai lo nak pei chim ko cu chim awk bia ruah ruah chim awk thei lo cu Biden santlai lo khi a tar tuk cang thlok tha lo kha kha chim ko lai i kan chim tawn bantukin kanmah minung cu chim lo Jesuh Khrih hmanh nih a zultu 12 an lungtlinter kho hna lo cu a zultu 12 lawng si Jesuh Khrih hmanh nih an roi ko cu kha bantuk dirhmun kha kan si ah soiselnak cu um peng ko lai i soiselnak kha um buin tuan chi si tu tiang cu kan tha. CNO William Chini GSC timi Falam kan lak lai timi kan lak lai CNO an kan duhmi CNA ah kan co ko lai timi kha hal awk ṭha hnga maw? A ka halmi William Chin GS CNO Falam kan lak lai Tidim kan lak lai CNC ah kan duhmi CNF ah Oh oh. Mah hi si hi cu an lak khawh si ahcun a ṭha khi ve ah atu tiang ah a zungzal in positive ah ka ruah pengmi cu CNC Chin National Council ICNCC le Chinland Council mu ta te i phone hi kan tuah kho ding si ahcun positive um ngai ko. I zeiti si zongah kan unau nih Kawl pa nih a uknak cha cun kan unau nih an kan ve zongah khi zeitu an kan kan unau kan Chin miphun kut ah kan Chin ram cu kan duh deuh. Cun pakhat pahnih ah vun chim ṭhan kan duhmi cu hi CB kan hoi la pawl tam deuh cu kan nau la pawl ti ko si mu kum khua in kan nau si ca hi pawl nih ṭha te rak kan hruai kho taktak hna selaw anmah kuttang um ning kha keimah pumpak hna cun kei cu a poi a ka chia bak lo cu a kan hruai khotu paohpaoh an kan hruai khawh ahcun asinain atu an kal ning in kanmah kha exclusive an kan chiah inclusive chiah loin kan ṭhatnak lawng kan ṭhat lonak lawng te dictator an si ah anmah nih duh an kan hruai ah Laitlang ah nu ti tuk kan kong lawng te an kan chim sia cun a kan hruai kho ding an si lai lo kan miphun hruai kho ding an si lai lo atu ning an kal ning si ahcun atu ning hi kal ning hi kal tak hna selaw ṭha te inclusive in kan Chin miphun vialte ah kan kom hna seh. AA pawl hi zeidah an tuah timi sa chaw an chawhmi um ah ṭha tein kan hrilhfiah hna seh. AA pawl khi kan hmaika bak ah ṭha tein chawn hna selaw hi tuah hlah u Matupi ah nan um ning santlai ti lo zeidah nan tuah Matupi ah kal cang u ti hna seh. Kan hmaika bak statement chuah hna seh. Palewa in kan kal lai atu an kal awk a ṭhat rih lo zongah hi ni ah hin kan kal te lai timi sa chaw chaw hna seh rak kan piah hna seh khalawng kan zum hna lai. Cu bantuk um lo i kanmah soiselnak lawng i atu Matupi hmanh ah an laknak zeican a si Matupi khuami an tlung ngam rih lo cu Kawl ralkap an um lo cu zeican an tlun ngam lo very simple logic khat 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 dirhmun khan cun kan zu kho nai lo ima cha cun i rem na so tha tein ve cun kan chimi pun ca bu chan ok tlak kan si ko lai timi kha puai ma cu fiang ko lo me mo. A fiang ko ro da ka ti ka fiang ko. Tu man an tuah lo ahcun zeitindah tuak lo cu man tha tein i hi zeitin kan i chon ti zong tu tiang an chim lo i tha tein kan chim hna lo kan sul hna lai cu tha cu kan unau te cu. Ata si a comment zong ka van rel le tu tiang cun comment ka te hin Salai Peter nih a lei kan cham piak tu sin mah te ta bia an van hal ngai ko amah bia hal te tlawmpal te bia tete van um pa ko ma ka van langhter pa na van rel pa ko ko lai za ta ti ka van rel ti lo san na van la lai tiah ka ruai a cha Peter Thang hi kan um ti bal ko i very capacity ngeimi hruaitu tha si ko asinain leibar kan cham piak u ni sinah kan i fonh lai timi hi cu amah bia cu a chim theng lai lo dah ka ti. Zeicah cu leiba champiak sawsawh rong i ram pakhat i hruaitu nih i ve ding hi cu leiba cu cham lo zong um kho si cu. Zei ram miphun hmanh kan ve cu ral hmanh kan i tuk si ahcun aho sin ah dah leiba le zei cu cu um lai. Kan duh le kan cham hna lai cham lo miphun leiba cu kan kan ram kha kan ta si kan ram kha kan duh kan um lai. Cucu nawl ngeinak i mah ca cu nunnak kan pekmi si. Si. Cucu philh awk ah kaa harh ngai ti te khan rak ka chim piak te law kanmah Hakha nih Mah te hi ani kanmah Hakha nih ka lai kan ti ko ca mah te hi kanmah dai tein um u ka lo nak cu kan au piak lo. A ve hi Sui Rem Par Zahau a ve hi Hakha ka la ka lo hi kan kap lai lo ti hi kan chim lo. Asinain a caan si lo ti tu hi kan chim. A caan hi hnga rih a hau. Ti a lian tuk lio ah tanphung si lo. Tlawmpal te a nem deuh tikah tanphung si. Hi mah kha kan chim duhmi si sehlaw atu ah kan ton hnga ding casualty um lo dingin kan kah lai timi kha anmah Hakha CDF zong nih atu ahcun an ti rih lai lo i Pu Kam Lo nih tuan deuh i kah papoh a ṭha timi tukum hi kan lak hung seh timi cu leader pakhat si tuan deuh lak kan duh tinak kha chim duhmi si a chim awk si ve ṭhiamṭhiam ko. Pu Kam Lo interview cu ka ngai bal lo. Oh, si kan kan mah nih tawi te kan tuah mi si. Oh, okay. Mah ka kan hrawm chih mi bia ka si. Ka ban pe rih ko selaw atu i Halkha kahnak le kah lonak kong cu pehtlai in ban bia atu ah Falam kong zong cu nan van chim cun Thantlang kong zong cu nan chim Falam zong cu CB lei kan unau nan lak hna natin atu Falam cu zam dih si ko hmanh um ngam ti lo. Khi tikah atu ka van ruah ngaimi cu Halkha kah selaw hmasa bik ah cun lungbiak an cu a ciam lai ti cu fiang si ko. Hmasa bik hmanh ma mu ralkap nih jet fighter in ma a thlak colh lai ko ti khi ka hei ka keimah nih ka hei cuan. I van peh chap ding ka duhmi cu khua pakhat lak tikah zei pawl dah harnak in harnak le tuar in pawl maw theih chih theih chih a herh ngai tiah nangmah pumpak in na hmuh ning pawl hi a hika zawn te hin na van kan hrawmh chih ko hnga ma? Khua pakhat lak papo cu zeitluk na casualty um lai timi khi atu i example kan hmuhmi Gaza khi Israel nih a vun kah tik i zeidah an cang a mipi vialte kha khi vutcam bak a ser dih ko cu a hmunhma vialte mipi vialte an thi dih cu a tli lo mi cu an thi dih a thimi cu thong 40 leng an thi cu mipi i atu Falam zong khi kan hmu i tampi in ra ro i Falam cu minung tlawm deuhnak si tikah cun atu ka chim bantukin kan unau Falam pawl hi Falam myo ne nang Kalaymyo ne an tam deuh. Kalaymyo ah chungkhat sinah chikkhat an va zuang kho cu. Hakha tampi an ra. Hakha khi va ruat u law Hakha inn le lo vialte khi ciam selaw thong 40 thong 50 khi tli hna selaw aho nih dah cawm lai? Kawlpa nih kan cawmpiak lai lo cu. Miphun dang nih an kan cawnpiak hna lo. Mizoram ah ti ah le Mizo kan unau nih an kan rem sasai ti lo cu. I aho nih dah cawm lai? Ramleng kanmah vialte nih ramleng kanmah vialte nih hi khatalei in CDF pawl a bawmtu, IDP pawl a bawmtu, CDF vialte phaisa petu, CNF phaisa petu kan si cu. Chinland Army vialte mu. Kha kan thilri kha double triple a chap ko lai. Cu lungbiak in cun hna ciam lai. Amah lawng kha si lai lo. Kan inn tha kan lo tha vialte ciam lai. Kha kha vun sak than nak ding ah inn pakhat saknak kha vun tuak than u law. Khi ramleng ah bawmhnak kan hal lai timi kha atu Burma ram chung inn lo a ciammi vialte ramleng nih an kan bawmh tik ral kan tei tik kum zat rau lai, kum hra ma rau lai, kum 20 ma rau lai. A rau khum in cu. I ma ca cun casualty a tlawm kho chung tlawm ti kan timi kha a si. Asa khatalei in ve ah hin a caan si lo timi kan ti pengmi kha kha vialte Ochoji kan vun lak zong ah Naypyidaw kan lak thlu rih lo si ah khan cun atu Ochoji kha Hakha lawng ah aa thleng kho lai lo. Cun atu nai ka vun chim chihmi ka vun chim ding ka ve mi atu Ngun San Aung aa din hnu khan atu Hakha i vuanci chaw rak ṭuanmi pa Tidim pa cu pa kha zungzal in Hakha kha myo kha Kalaymyo ṭhial a duhmi si an ti. Mah Hakha hi security ṭha lo i myo hi bia Kalaymyo kan ṭhial lai Kalaymyo in Oshoji kan tlai lai ti a chim pengmi si an ti cu. Hakha kha a tlawmpal te vun si sual selaw ka pa te pawl nih khan Kalaymyo in chimpi nih Oshoji kan tlai lai an ti. Automatic in Kalaymyo kha myo a chuak ko lai. Kha vialte tiang kha ruah lo in khi ka za cang hi ti so in ve ding si lo. Cun ralkap decision hi a ṭhat lonak cu ral lawng i ṭhat lonak hi zei ah dah example um ti ti cun American tuanbia hin vawlei cung a voi hnih ral ral hin America ralbawi lakah minthang bik pakhat cu Douglas MacArthur four general four star general bak si cu minthang tuk a voi khatnak ral tu cang a voi hnihnak ral tu a voi thumnak khoi ka tuk ti cu Korea ral kha tuk cu Korea ral kha tuk i Korea khan Taluk he an i vei tikah Myo Korea kan ṭawng Korea le America ralkap tam tuk an thi tikah a sohpi hna cu tam tuk America ralkap Taluk nih a thah hna tikah khan a thing hung tuk i Taluk khuapi pawl kha nuclear in ka cheih lai ti ko cu. I a donghnak ah amah kha ralkap si tikah a thi lin tuk i ṭhuat kha duh tuk i tuah awk an thei ti lo i Truman nih a rian a phuah. America tamata nih mu. America ralbawi. I mah lio khan Truman kha na ralchia tuk Taluk na ṭhua ngam hna lo ti khin an rak mawhchia. Rak ṭhua hna selaw nuclear war chuak kho. Ma cun ral tam tuk America ca sunghnak tampi um. I kha bantuk phun ah khan mi nih a mong khan Kawl nih a mong khan in Bia chim ngam mi um hau. Atu bantuk zong ah myo kong te na ka a cheukhat an chim ngam lo cu. An hnu ah ruat chih ding tampi um i ti. Khat lei kan unau Falam pawl nih an ruahmi zong kha myo ka le myo ṭhial ti a duhmi an ummi zong kha an mawh lo cu. Anmah ca interest pe si cu minung an si cu. Ṭha tein politician an si cu. An tuah ve ko le an rian si ko. Hi fa sak tuk ding zong si lo. I kanmah nih kham ding kha kanmah ka ti tikah Hakha nih an kham ding i defend tuah ding zong kha an rian si ve ko. I kha bantuk kha tungtan hmu tuzan cu nai ngai ji tungtan hmu tuah zan si caah kan chim ti ding khi si. I khati ah khan Truman kha a ral chia an ti. Asinain atu ah hin an vun hmuh ṭhanmi cu Truman nih mah ti khan rak tuah hlah selaw ralkap pa ralbawi pa Douglas MacArthur nih khan Taluk kha ṭhuan hna selaw phomh hna selaw vawlei cung ah zei dah cang lai ṭihnung tukmi cang lai cu. Ima ca cu atu bantuk ah Hakha CDF an ralṭha ka theih an i zuam ka theih atu i Hakha CDF hruaitu pawl hi America oh nangmah lila kanmah lila he ṭuanṭimi pawi an si ti kan theihmi hna cu miphun ca te rialmi lawng te an si an thilin cu lak an duh asinain kha lawng khan za lo no secretary kha tha tein kan tungtan hau i a donghnak cu kan zapi tein i ceih hnu lawng a tuah ding si ti khi ka vun pe duh mi si ka lo. Siseh a patia bak van pe chap ri ka duh mi cu nai te bia zong a leng pah tawn mi van hal chap dih ko in selaw tu har ka kong ha pehtlai in ruang amah le ruahnak le hmuh ning le comment te siseh dang dang kan i van hrawmh lio caan si ca ti. Nai ei bia le hla a chuak mi pawl lakah Halkha lak cu kan rian a si ve khua pakhat lawng kan lak ding rian a si lo tiah e aa hruaitu CB lei nih ṭuanvo ngeitu pawl nih an chim ṭialmi zawn a um pah len. Hi cung hin tah nangmah pumpak in van ka hrawp ṭhan law pumpak ruahnak si ko ca ti atu cu ruah ma kha van ka hrawm ta law zaangfah in. Anmah nih AA nih Hakha kan lak lai an ti maw? Ca AA ka van ti duhnak cu AA aa hruaitu aa hruaitu aa hruaitu te lai ti. Aa hruaitu. Aa hruaitu aw. Vei ah khan Sittwe le vei kha vala man sa hna selaw mah kha kan rak kai te hna seh. Cun Palewa kan chuak hna selaw kan kan ve hna seh. Cun atu bantuk ah kanmah nawl ngei loin kanmah miphun chungah miphun ca ṭawhlan ci ka tuah pipa pipa revolution mipi ca ṭawhlan ci ka tuah ti ve ko i kan pawng ah kan unau he ṭha tein rualremnak chim ta lo i khi miphun dang sin va roih timi kha kha ethic kha khongsong pakhat ethic in khi lekhan ko ding si lo. Ti kanmah chungah ṭha tein exclusive in si lo in inclusive tein ṭha tein atu nai kan chimmi ka hman cu CNC Chin National Council ma kan ṭha tein i funnak kan tuah ko ṭha tein che ding kan tuah ko i kha bantuk phun kha cun kha bantuk kha an ruah sual ta ka chimmi si kha bantuk bia kha hruaitu bia an si lai lo i kan nau le pawl democracy ram si tikah democracy ram kan duh kan ti si ahcun democracy system kan duh kan ti ahcun freedom of expression timi kan pom ve hau i duh po in chim ceihmi le vun ve mi cu um phung si kha pawl bia kha deuh kha si lai i kha kha cu practical ah reasonable si lo a phung zong si lo an tuah taktak hnga ding si lo cun a donghnak a donghnak ah ruah kan duh ve mi cu kan miphun vialte nih Palewa cu kan ram si. Kha mi mipi cu kan unau an si. Kha vialte an tuarnak kha kan philh awk awk ṭha. I sakhan pakhat Falam mio pakhat an ting kho tikah kan i lawmpi hna. A ngan tuk hin ruah ding si lo. Falam mio an ting cak ah khin arfi thlapa a la kho ding khin bia an chim colh cu. Kha kha si lo. Kan lawmpi hna asinain a tang rihmi hi thil tampi singkho kan phai um rih. I mah ca cun atu bantuk thil thil an ti kho lio ah hin vei kha CC pawl kha zeihmanh si lo ti bantukin khi upa pipi nih hi Auchi level an chimmi kha cu phundang mu. Upa pipi nih an chimmi pawl ka zoh tikah ka khuaruah har ngai. Ya upa pipi nih hi bantuk bia an chim chim awk tlak lo upa bia si lo mi. Ti cu ngan tuk a ruah ding si lo. Falam pakhat cu khua cu khua pakhat te lawng si. Khua pakhat an lak kho ruangah khi arfi thlapa ka la kho ti ruah ding si lo. A tam a tangmi a tam tuk rih. A donghnak ah zeitiang dah kan lak lai? Kan Chin state lawng hi si loin kan Chinland atu i vei kha mita minik tlak lei atu Tambu te pawl maw Hanta Udi te pawl kan Chin miphun umnak vialte atu Kalaymyo nih zong cu ngai cu Chin le Burma kha 50-50 kan si cu vialte tiang kha kan i timhmi si. I kha vialte kan control nak ding ah ralkap ṭhawng kha zungzal kan i chia hau. I kha vialte ka ho nih dah tuah lai? Atu kan unau vialte. Mah tu team of rival ka timi kha atu bantuk rival bantuk kan um ko nain team pakhat kan si ṭhan tikah cun kan ṭhawnnak si lai timi khi ka ruah pengmi si. Siseh, comment tete tu tiang ka van zoh i comment dangdang ngai i van van chuahpi ve van hal awk cu um um lo i ka van zoh pah ko i a um lo kan kan caan zong hi pakhat leng an kal pah cang ko i biahal ding nan neih khan cun tlawmpal kan van zoh piak te hna lai i caan kal zong ah biahal zong kan van tuah ṭhan te lai. Zela cun pite a van hal chap dih ka duhmi cu mah cu vial cun khattelei cu van kal ko selaw i atu i a van hal a dang nawn te van hal chap ka duhmi cu atu kum nga a tling deng cangmi 2021 Christmas hnu i dothlennak cungah zei pawl kan i cawn ding a si timi pawl mu mu zei pawl dah kan i ral ding a si ding a si tiah nangmah nih na hmuh ning pawl khi na van kan hrawmh kho hnga ma hi zawn te hi ah hin. An donghnak conclusion zong kha vun si pa ko selaw te. Si si. Ve ah tuzan bantukin biaruahnak caan kan ngei tikah hin nan cungah tampi kaa lawm CCN nan cungah i a bikin nangmah pawi nangmah na cung zongah cu kan naupa atu i Salai Zahlei Sang timi kha Zahlei Cung Sianghlei Cung sorry na kan halmi pawl kha a ṭha ngai i a zapi te kan in phit khawh lo si zongah a rak kan theithiam law ma cun vei hi Zia na ngiar peng. CB cu zia na ngiar peng hna ahcun kap hna ulaw dai bia. Kan kap hna lai lo. Hi kan ngiar bia hna ka si lo. Pu Siang Hlei Cung te kha vei khi na ka har i ṭha ngai te siaherhnak te si mu. Kan kap hna lai lo. Zeicah cun CNF a si zongah CC si zongah kan miphun cungah zeitik hmanh ah thisen chuah le kah kan i tim lo. Cu ngiar peng ka ti tikah an thil tuahmi kha anmah zong politics an tuah cu kanmah zong politics kan tuah ṭawlhanzi kan tuah a cheukhat nih Laimi hi fiang pah fiang lo pah khin a ke cu politics tuahmi ka si lo ah nationalist ka si ah ṭawlhanzi tuahmi kan si ah ṭawlhanzi ah a muru cu politics si politics ruangah ṭawlhanzi cu kan tuahmi si anmah politics a tuahmi an si tikah politics ahcun an chimmi kha kanmah tlak ding i an chimmi kha chi pah ding si. A chim kha cu an rian si ve. Sinain khakha mipi fian lak in hihi cu kan ruah ning si lo. Hi an tim hi cu zeihmanh si lo ti chim kha kanmah kan rian ve si. Khakha decision chiahtu cu. Hi mah cu kan ngiarmi hna si loin mipi vaivuan in atu ah kan Chinram ah kanmah a pian bantuk ummi an si tikah khakha an kong kan chim hau. I mah ca cun kan ngiar hna si loin an thil tuahmi kha atu ning cu kan miphun a hruai kho ding an si lo. I i issue ah an piat ta lo zeihmanh mipi an an kan chim lo. I i ralkap pakhat a thimi tu statement an chuah. Minung pakhat thi ruang statement nganpi chuahmi Palewa kan mipi vialte kan Chinram vialte tuarnak statement a chuah lomi kha cu zeihmanh a ka rel hna lo. Cucu ka chimmi si. Ni kha kha si selaw kha bantuk kha kan miphun chungah rualremnak um khawhnak ah lungsau tein kanmah le kanmah kha hmailei ah atu bantuk kan i dannak cu um riang lo ko lai. Asinain a issue kha a dika ma si ta ma ngia meja ma mai na thil fate i kan i khah lomi kha cu lusa lusa tein kan i rualrem lai i kan miphun issue a ngan taktakmi kan luatnak ding ca kha kan tuah khawh lai timi kha atu bantuk te hin lungsau te kal usulaw atu ban atu transition period ah tungku piang hi kala hi ṭihnung tuk ṭha te kanmah le kanmah chungah hmunkhat te kan kal ṭi khawh ding hi kan i zuam ding kha si timi kha vun chim ka duh. Cun kan hrial dingmi kan ca ṭihnung khomi pakhat cu atu bantuk a ṭhawng tuk in a kalmi Chinland Club CC ramleng kan mipi vialte mati kan kalnak chungah hin ṭha tein aho ho hmanh lungdongh lo tein mati kan sing te hin kal kho selaw aho hmanh lungvai vun lo tein kal ti pheng zuam si. Cun pathumnak ah a donghnak ah atu bantukin kanmah chungah phokhuai a chung vun luh ding ah aa zuammi pawl hi ṭih an nung tuk. Karen pawl kha thongkhat zakua le sawmkua kum hnih ah Mane Palo kha a rak tla cu. Mah nih Paluk khanṭhat cu a ṭha taktak ti an ruahmi si. Buddha bata Karen le Khrihfa Karen. Aho nih dah phokhuai chungah rak lut ti cun Phaya Tung Sui rak ṭuanmi Kawl phungki pa. An hoi ṭha an ruah. An pawng ah ṭhu. Duhsa duhsa in a hmom hmom na a cia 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 hna i anmah chungah Khrihfa le Buddha bata a kahter ko hna. Cu bantuk ṭhiṭhiam cun kanmah chung zong ah khan atu bantukin ah sampar pawl hi an par an tar tuk cang e. Mino nih zapi te thlen hau e ti bantuk phun ruahnak khi a lenglei i a rak luhpi mi pawl kha a bantuk phun an chimmi kha kan ca ṭihnung taktak timi khi kan zapi te ruat usalaw atu tiang kan kal ning kan miphun kan kal ning kan ṭhawng ngai ko. Pathian nih kan umpi ko i hi tluk hrawng kan tuarmi hi cu miphun dang an tuarmi he vun tuak sen cun kan tuar kho ngai ko. Kan van ṭhat dingnak cu kan unau Mizoram ah hin kanmah duhlonak a chimmi zong cu pakhat pahnih cu an um nain a nai te ah debate discussion an tuahmi te hna kha a ṭha tuk i Mizo mipi an nun fiang ṭhan i kha bantuk kha hawi dang cu an tuar nain chan tuan ngei lo cu kannih cu Mizo kan unau nih kan chan ti bantuk kha si. Hi kan ṭawl han si kan ong min hrim lai a ṭha tukmi ram kan ser kho ko lai timi kha puai dongnak ah vun chim ka duh e ka lawm. Ka lawm kan caan zong tling pah i nang na lei cu tlai pah cang lai. A donghnak te ah a donghnak question te hi a van halmi te hi NG lei cawlcangh ning hi bochan awk zeidah lo tiah siherh ngai a van halmi si deuh theo ve lai dah ka ti. Koi kian koi kian ti si. Oh a ṭha tuk vei hi NUG hi an ṭha ngai. An ṭha ngai ti cu Kawl hi mi teima phun pakhat an si ve. I hlan ahcun kan rak chim tawn lengmang bantukin tlangcungmi le Kawl ralkap kan i do tikah biatak tein Kawl ralkap coṭhun ah khan a petu hi anmah Kawl lila han si. Kawl ralkap kan huat an ti ko nain tlangcungmi issue vun chuah ahcun Kawl ralkap le an ṭang. I mah hmanh ahcun a ṭang bikmi hi Sagaing Ṭaing le Makui Ṭaing an si. Asinain atu NUG a vun chuah tikah ralkap vialte hi tam deuh cu kanmah nak hmanh in Kawl mipi cung i Kawl ralkap a tuahsernak kha a lungfak i a rak lutmi an si tikah kanmah nak hmanh in a lungfak deuh a tuar deuhmi khi an si. Hi mah cu a thi lomi zong an tam, an inn an lo rawkmi zong an um. Kha tikah an i biatak ngai. Anmah he ral kan tuk ṭi tikah hin tampi kan thilri in kan chawn tampi. Atu ruat law tuan deuh ko vun chimmi Mandalay PDF te hna cu Mandalay khuapawng i khi Tapeichin hrawng khi kan va phan cu. Cun hlan lio i kan rak ruah bal lomi atu kutkhai te pawl mu muse te pawl namsam te pawl kha vialte kha ve nih TNLA nih an rak lak. Kukan nih Lasu te hna rak lak cu. Mi mil te hna hmanh pong khin rak phan cang. I kha vialte kha NUG he chesi kan ngi dih. Ma cu NUG hi ma bantuk hin santlai ah kan hman hna lai tiah NUG a tuah cang ka in NUG sa cho cho bimi CNF kan si. Ti sa hman awk ṭhan si lai ti khi kan ruah caah. I ma ban ma ca cun khi a dang miphun nakin CNF hi advantage political advantage kan si ko ti kan chim kan chim peng mi khi khi bantuk te kha si. Atu anmah lila kha a kan bawmtu an si cu zei maw zat cu an kan bawmh ve. Si la aya maw phaisa maw khi khi cu amount khi cu chim phung si lo i maw zei ti zei ti kan i bawm cu chan an kan tlei ngai ngai. Cun atu i ramleng i an cawlcanghnak zong ah hin chambaunak cu tampi cu an ngei ve. Cun kan duh ning in atu ruat law Bamo te hna an rak tuk an tuk cu mu. Atu Bamo te hna an i kap an i kap cuahmah cu. Mi ma chung ah hin a biapi taktak mi cu anmah NUG le Kawl kan unau pawl an si. Ṭawlhai kan tuah lio ahcun aho paoh inn a kang ahcun ti paoh khi tinawi zong thiang zong kan herh dih. Atu bantuk ahcun khi Kawl maw zei maw ve domi paoh cu ti kan hoi ṭhan si dih. Mah kha kan hoi ṭha kham ṭha te hman kan thiam i atu i NUG an ummi san an kan tlaih ngai timi kha a koi kian vun ti halmi kha vun chim ka duh. A tling ko rua ka ti puai te. Ah, ma cu cu tling ko dang comment zong ka zoh ah hal awk ngai cu um ti rua lo dah ti ka ruah. Tu bantuk caan in nai pakhat lengpi ka biahalnak hram lai dong tiang na van kan hrawmh mi ka lawm. A kan ngaitu mipi zong nih kan biahalnak hi na dotkhat nu dotkhat tein van ngaih ah khan cun nan i fiang ko lai dah tiah zumhnak ka ngei ko.